Oke, kembali lagi channel kita Auto Tekno. Jangan lupa kalian klik like dan subscribe dulu channel ini. Kali ini kita akan membahas satu buah tips rahasia ya. Jadi pentingnya membunyikan klakson sebelum mengemudi, terutama naik mobil nih. Jadi teman-teman yang sebelum menyalakan mesin mobil atau sesudah menyalakan mobil, tapi sebelum melakukan perjalanan, ada baiknya kita menekan tombol klakson. Nah, ini alasannya, karena alasannya ini benar-benar teknis ya. Menurut satu sumber yang namanya Sony Susmana, ini dilakukannya untuk menyalakan atau melakukan klakson atau ngebel dulu ini karena memastikan keamanan sebelum mengemudi. Jadi membunyikan klakson satu kali bisa membantu memperingatkan bagi orang-orang di sekitar mobil kita kalau mobil kita ini akan berangkat. Tapi ini pentingnya dilakukan jangan di tempat ibadah atau di rumah sakit karena akan mengganggu kenyamanan. Nah, fungsinya kita harus membunyikan klakson sebelum mobil berjalan. Ini meningkatkan kewaspadaan bagi orang yang ada di sekitar, terutama bagi orang di depan atau di belakang mobil kita. Jadi orang-orang akan menyingkir terlebih dahulu sebelum mobil kita berangkat. Dengan berbagai tahapan ini, pengemudi bisa memulai mengendarai kendaraan lebih aman dan lebih nyaman jika kondisi di sekitar mobil kita sudah tanpa penghalang lagi. Oke, itu aja ya, sedikit tips dari kita, tips sederhana, yaitu bagaimana menjaga keamanan bagi mobil kita sendiri dan bagi orang lain. Sampai jumpa di video-video berikutnya dan tips-tips berikutnya tentang kendaraan. Jangan lupa klik like, subscribe channel Auto Tekno ini.